Guys, nasa mang mang e che ve ven che. Ka chanu le ka chapa school kaina ding. Ijat hi. In kuma pana nu hi toh kiha bol ta. Kan lo hon chu hi in. Ipi ha bai. Mamang, a chang hung hung ta bai, che ta ta. Hello guys, tuni kho a hi ningkuma kona ka chate ni school kaisah ding kana ti a, sum le pai dinmun in boi jeh na kana kaisah jou lou chu, tu chunga hi ningkum sungse a chu ka chanu di ama hi khosung la class A hin sim hi in, langa B a kai ding dol hin. B a jong akikaisah jou tapon, ningkum jouse mo akitan, tu chung hi sum ha lo a, sun jan a nu le pa hi kitho a. Kaisah tena ding, chate school kaisah tena ding a chu kiha bol a, i ul salon na toh gimna chu tuni kho a hi. Pathen lungsetna ka chate ni hi, ma hi a thang hin. Chate ni hi. School admission ka ga bol diu hita in, asa pen ta in. Damna le phat pha eipeh a Pathen ka thangvah in ahi. Tua hi ka chena diu hi Catholic School, Brindisi School hung hi ding hin. Hiche hi. Brindisi School hung hi ding hin. Chi eimi chapang hong pha kai ati uvin. Tengle. Lai ko hi hung bo. Hung ta hung lai tang ba, enga lal ta gari. Cho auto. Rapido, Rapido ka ga bung hin la, e na nga del val jeng ma ta ye, guys. Chi Athang, Athang nang class A nan sim da ha. Athang hi class A a admission bol diu. Re Anun ma class 1 a bol diu kiti hin. Abana Boimang. Anu to. Ama khu, kei noiya pa jinu. To chapa. To building khat na ka mu he. Che auto. Ana, hi. Say hi. YouTube channel. Na hi. Ma hin ei pui lhung diu he tuni. Wait, wait. Kong kiheng tup tauvin tuin. Amang le anu jong hung kaldoh hon tai. Amang hi school kai thei lou lai di dan hi tu chung. Ma neo na lai jin. Kum 8 lang le ma hung kai ding tai. Anun class ijat na na sim da ham? B a. One a na sim da chu bai. Ngai he. Ma hi Anun nu. Hai, class ijat na admission bol tha. Guys, lang hi Ganesh Bakery ahi. Ganesh Bakery cha kan don na jiu chu hin ave vin amun ho hi. Jet ave ho hi ti hi. Amun hi khangtou val pon, kiheina jong anom. Kisinsahna. Ma jouse anom e. Sa le nga, vohsa kiti ma jouse jong. Sum nei pol ani nga lai hi cha kan don na jiu chu. Vlog kan bol jing na jiu chu lai chu. Na ve ven chu la tha khat hong ti na ve. Lunghel sa hong kun ti no lai a chi uva. Online na kimuto kit tau hite, school kan vetsah diu ahi guys. Kon te ka. Te la van ko he a. Kei ding ang post ho la te ni ding. Guys, ta kong thung ve, chila hi amun ve ve nok ke dan dan ka de. Lai chal nau te kaisah ding na kitup jing a ta he kikaidoh sah te dan te. Na ve vin, na ve vin. Catholic School. Kom tak, kom tak, kom tak. Kom tak, kom tak. Selang ho. Kom. Te houin he guys, na ve vin. Amaho pa vin a kisun e. Ka het lou pi tu lou hoilang pen. Chi houin he ana. Houin ti ke wa houin a e no. Iti ha chu anung lang he ti chu hi chu na. Hung lang a ga chu te. Guys, hi Catholic ho houin anom e. Pakai Jesu lim, vantil ho lim jong um in ahi. Four wheelers parking. Oi lang sang ha tu de o school tu, friend, Catholic school. Ga dong o. Taha mun chet hi guys, ka hepouvin. Ama hiche compound sung hiche hi Catholic ho houin hi school jong nei thau hi na. Ama nun ga doh hin. Langa kona ka che diu dan hi. Ama ngong thai le le jing e. Ngo mang, lang chu te. Ka auto kile tai. Ngo bai no. Ai, houin hi ve bo, sung lang Catholic ho houin hi. Lang hi ati chu ba. Lang hi houin, lang hi Brindisi Matric School. Oh, chilai Brindisi. Chilai di dan hi. Chilai. Brindisi security pu. Ngo. Security pu me ka kiche ka kihoupi hon o. Ta school a ka che diu te. Ana. School na admission, admission. Ngo. Lai counter khat um e. Te he guys, na ve ven mun ho. Ka chate ni hung kai hon ti dan hen. Hai sau sau jeng uve. Bang ho a jong lim asem u dan hi ga ve ven. Chang tamtah va ave um dan hi. A building jong sah chai lou khat um kit in. A school chapang ho ga kimun pan tai. Lai a hi um dan hi guys. Class 10 chan um hi. Sei dan hi. School phatah khat hi na. Lai Catholic school vang hi hoilai mun hi jong le. Em khat English talking ho nong in ti jong le. Kisuh phat ne. Ve o bai pu. Lim ho ve o. Ijat na nasim dam o? Ijat na nasim dam? He, he. Mama, hung lo lo yo. Lo lo yo, mama. Lungsetna. Brindisi Matric School. Mobile number. Nen tha kum ko. Guys, na dim jing ve school chapang ho. Correspondent office. Na office ho. Nga bai. Ya, ka lut pan ta ve, guys. Ta hi principal pa koma ache kit ding hi, guys, chulai ding hi na. Direct a khum ve tama ha. Hung kile kit tave, guys, ta chu jing teng ka che phat kit diu. Anun in test abol ding teng le kai ding hitai. Guys, ta ka hung kile kit tave, anun hi class A a khosunga na kai ding ahin. Ta chu B a simsah ding kati le agam pao. Ningkum a na sim talou jeh na chu Ipi pi ham boi le le ni hi na hi ma hi B a jo. Class B. Class B a jo he kate Mangpu kisem phatai. Class B a ding a hi ta hi. Ka hung kihou lha kit uva, admission bol a ka hung kigot kit na ta e, guys. Ve ve. Jat ha chu. Guys, nasa mong mong e che ve ven che. Ka chanu le ka chapa school kaina ding. Ijat hi. In kuma pana nu hi toh kiha bol ta. Kan lo hon chu hi, hi in. Tuni kha hi ka chate ni school kaina dinga admission ka bol hen. Jua ka doh leu. 50,000 lang hung val le dan he, ni ni hana he. Che kan pe diu hita e, ka che to kan khet diu hita e, guys. Na ve. Ka leng lut kha kit na ve. Na va da man kit na va ta. Ka hung kile kit ta ve, guys. Ka hung kile kit ta ve. Ta chu B a dinga ka gel kit le, ka che kit le, oi jo ho jong chun. Jo tho nante, van jong chun cha, boi poi ti kit je na va chu, guys. Hung kile kit na tai je. Nge thei khan ka kit ve. A phone vang chu ui che ahi, ama chang kimu thei le le ka dat mo. Try ve guys, ka chena, ka chena. Tong lo kit ta ve. Ye ai ma. Chai lo lo ta, o, kana.